aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bu programmamıznıñ bölüginde biz çeşit türlü ve meraqlı ve aktual suallerniñ muzakerelerini yapacaqmız. Onıñ içün teleekranlarıñıznıñ başında oturıñız ve bizni seyir etiñiz, meraqlı olacaq. Bizimkiler azat etildi. Kremlniñ siyasiy mabüsleri evde. Kelecek etap yaqınlaşa. Tsemahni bermek kerek edimi? Deñişüvniñ gizli şartları. Qırımda sözde seçimler. Qırımlılarnıñ ekseriyeti seçimlerge barmadı. Malüm olğanı kibi, yedinci sentâbr künü siyasiy mabüsler arasında Ukraina ve Rusiye tarafından siyasiy mabüsler deñişüvi, eger ki öyle aytmaq mümkün olsa, e, deñişüv olıp keçti ve neticede 35 ukrainli özüniñ toprağına qaytıp keldi, olardan 24-i arbiy deñizci edi. Keliñiz baqayıq. 35 azat etilgen ukrainli arasında, qayd etmeli ki, sadece bir qırımtatarı, Edem Bekirovnı azat ettiler. O, bizim yayınımızda ötkerilgen Köpür programmasına kelip çıqqan edi cumaertesi künü ve aytqanına köre, işğal etilgen Qırımda mahkemeler mahsus qapalı ötkerile, insanlar andaki oturışlarda olğan rezilliklerni körmesinler dep. Keliñiz baqayıq. Mahkeme bitken soñ olar meni azat etmege qorqtı. FSB hadiminiñ maña aytqanına köre, meni Moskvağa, Qırımda şamata köterilmesin dep keçirdiler. Olar halqnıñ turacağını ve digerlerniñ azat etilmesini talap eteceginden qorqtı. Olar bu mahkemelerden qorqa. Olar ne içün mahkemelerni qapalı keçire? İnsanlar oturışlarda ne olıp keçkenini bilmesin dep, olar insanlarnıñ köterilmesinden qorqa. Studiyamıznıñ musafiri ise qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa bey Cemilev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Mustafa ağa. Aqiqaten de tarihiy bir adise olıp keçti dep aytmağa mümkün. Yedinci sentâbr künü 35 siyasiy mabüs Ukraina vatanı toprağına qayttı. Siz bu deñişüv dep adlandırmaq mümkün olsa eger, bu olıp keçken adiselernen şahsen memnünsizmi? Birinciden, elbet, 35 kişi öz ailesinen, aqrabalarınen körüşmege, qaytıp kelme, olarnen qavuşma imkânı oldı. Bu yahşı şey, çünki Ukraina elinden kelgenini yaptı olarnı qurtarmaq içün. Bu, elbette, şimdi başqa hapiste olğan insanlara da ruh bere. Demek, devletimiz oları unutmay, olar içün bir şeyler yapmağa çalışa. Amma bunıñ ekinci tarafı da bar. Bu, birinciden, o nasıl deñiştirme? Bizde ruslarnıñ siyasiy mahbüsleri yoq. Bizim elimizde yalıñız olarnıñ haydutları, adam öldürgen insanlar bar. Bu 35 adamlarnıñ içerisinde iç bir cinayetçi barmı? Yoq. Yoq. Şimdi biz o 35 Vatandaşımızı qurtarmaq içün önemli bu haydutların eline berdik. Em de bir bu bu M 17 uçaq düşürgen insan tanıq, svidetel, iştirakçisi. Onı verilmemesi içün Gollandiyadan, Avropa parlamentodan ne qadar muracaatlar oldı, vermeñiz dep. Amma maalesef verildi. O da, onı da keçtik. Amma şimdi yarın Bu 35 yerine 350 adam hapiske atsa, Putin, çünki o devlette, Rusiye dedigimiz devlette qanun degen bir şey yoq. Er de tepeden emir kelse, maña bu qadar mabus kerek, kapacet tutacaqsıñız, deral bir qaç içerisinde kimniñ evine patron atarlar, kimniñ evine nasıl bir kâğıt atarlar, apiske atarlar. Olarnı nasıl qutaracaqsıñ? Ya bizde obmennıy material degen şey qalmağan olsa? Yani böyle şekilde insanları qurtarmaq doğru yol degil. Biz onı bir qaç kere söylegen edik, amma maalesef Böyle olğan şey oldı. Siz mına qayd ettiñiz ki, aqiqaten de berilgen, yani Ukraina tarafından Rusiyege yollanılğanlar sırasında MH 17 qazasınıñ, işte, qazasında müim şaat olaraq keçken ve tek şaat olaraq degil de, anda şeklengen sımalar sırasında eken Felemenk tarafından, işte, ve onı endi berilgen malümatlarğa köre, em de Avstraliyanıñ Tış işleri naziri Marisa Pey aytqanına köre, işte, elbette ki, biz Ukrainanı añlaymız, lâkin yahşı ola edi, eger ki siz onı bermese ediñiz. Keliñiz, ne aytqan diñleyik. Biz Ukrainanıñ Tsemahni cedvellerge qoşmaq içün Rusiye tarafından basqıntığa oğrağanını qabul etemiz. Lâkin Tsemah Rusiyede bulunsa, aqlı mahkemeni keçirmek zor olacaq. Bu MH 17 qazasında elâk olğanlarnıñ yaqınları içün büyük darbe olacaqtır. Ve şunı qayd etmek kerek ki, Felemenkniñ prokuraturası endi Rusiyeden Tsemahni olarğa bermek muracaatında bulundı. Keliñiz diñleyik, Felemenkte ne aytalar. Felemenk Tsemahniñ Rusiyege berilmesine keder etmek istey edi. Şimdi baş prokuror Rusiyeden Tsemahni Felemenkke bermek içün muracaat etti. Bu aqta qazada elâk olğanlarnıñ yaqınlarına yazılğan mektüpte bildirile. Sizce, bu Tsemıhnı bergenleri Ukraina içün ve halqara toplulıq arasında Ukrainanıñ yüzü içün ne qadar yaman oldı? Yaramay oldı, çünki bizim uluslararası bizim mualif, bizim tarafdarlarımız, bizi Ukrainanıñ daima destek etken insanlar özleriniñ fikirlerini söylediler, yapmañız bunı dediler. Amma biz olarnıñ sözüni diñlemedik. Şimdi olar Ukraina meselesi çıqtığı zaman Avropa parlamentosında olsun, Avropa Birliginde olsun nasıl baqacaqlar? Ya biz olarğa bu Ukrainaya o qadar elimizden geleni yapamız. Biz bir kere rica ettik de bizim sözümizni diñlemedikler. Em de böyle müim meselede 360 qaç kişi öldi onda ve bu sebepçilerniñ birisi, cinayetçilerniñ birisi. Neden onı beresiñiz? A, evet, biz Adamlarımızı qurtarmaq istedik. Ya bu ölgen adamlar adam degil yoqsa? Amma menim malümatlarıma köre, bu asılında deñişüv ve bu azat etilüv keysi üzerinde eñ baştan siz çalışqan ediñiz. Siz ve Nikolay Polozovnen beraber Kim çalışqan çalışqanı ediñiz. çoq önemli Ya siziñ degil, variantıñız elbette. nasıl olacaq edi? Nasıl bekley ediñiz bunı? Birinciden, bu 24 askerimiz Gamburg Uluslararası mahkemesine köre şartsız, qayıtsız qaytarılması kerek edi. Dünya kamuoyunıñ onıñ etrafında basqı yapması kerek edi. Olar andaq durunca qadar Batı ülkelerine Rusiye basqı, yaptırımlar, sanktsiyalar arttırılmasına sebepçi edi. Şimdi ruslar ne deyler? Ana, Gamburg mahkemesi qarar aldı, biz oları serbest bıraqtıq. Yani biz böyle özümizniñ davranışlarımızla belli derecede Rusiyege yardımcı oldıq bu vaziyetten çıqmasına. Şimdi men başından bilemen, olar bu Tsemah, ne? Evet, Tsemah. Tsemah. Onı biz vermeycek olğanda, ayse muzakere olmaycaq bir kimseni serbest bıraqmaycamız, dediler. Yani olar içün eñ önemli bu edi. Qalğanları çoq önemli degil. Ya bunı alğan soñ, olar qabul etmeylermi bizim bu qazağa, işte, biz yaptıq bu qazanı dep? Eger ki bu Tsemah olar içün o qadar müim olsa, demek ki, aqiqaten de bu ruslar yaptı. İşte bu, bunı deyler yuridik nemede kosvennoye dokazatelstvo. Evet. Onı, ebet, onı qullanacaqlar. Ne sebepten sen o qadar istediñ, ne içün böyle şartlar qoydıñ Ukraina tarafına deycekler. Amma eger de bu Tsemah kelip anda Gaagada mahkemede böyle-böyle oldı demegi, o çoq önemli edi. Amma şimdi, elbette, ruslar onı vermezler. Vermezler, menim fikirimce, men ruslarnıñ öyle usullerini bilemem, boş mesele yatışıncaya qadar daa o hayatta olur, ölmez. Ondan soñra ne olacağı, Tsemah özü de biledir ne olacağını. Soñ bir yerde daa şaplavuzlıq etip söz qaçırmasın diye onı tındırırlar. Ya mına siziñce, sadece bu meselede Tsemah müim bir sıma edimi? Ya da Putin aqiqaten de başqa bir şeylerni bekley Ukrainadan? Başqa bir şeylerge işte niyet ete, ümütlene? Çünki yaqında işte Normand dörtlügi de olacaq, belki anda bizim beklenilmegen bir şartlar qoşulacaqtır? E, çeşit türlü söylentiler var, amma eliñde bu kesin deliller olmayınca, mına böyle-böyle oldı demesi biraz zor. Ebet, çeşit şeyler aytalar. Eger de bu meselede Zelenskıynı qandırıp olğan olsa, belkim başqa meselelerde de belkim qandırmağa, çünki Zelenskıynıñ tecribesi yoq. Samimiy, temiz insandır belki de, amma siyasette bu Putin kibi qaşqır yanında o çaresiz qala bilir. Mına bilesiz ne aytalar, işte çeşit şeyler aytalar dep aytasız da, men de böyle çeşit şeyler sırasında ne eşittim, onı işte seslendireyim sizge, belki de siziñ bir malümatıñız bardır. Sanki dersiñ, mına siyasiy mabüslerni azat ettiler, e, ve körgenimizge köre Rusiyede zaten olarnı iç kimse beklemey edi. Sadece Vışinskiyni qarşıladılar, siziñ de körgeniñiz kibi. Ebet, olar içün eñ önemli Tsemah edi, amma Tsemahın birinci körsetken olsalar, ebet, añlaşılacaq edi, ne sebepten. Ya soñra böyle aytalar, işte, Putin şimdi Zelenskiynen bu Donbass meselesini çezmek istey, bilmeyim, Ştanmayer formulası boyuncamı ya da başqa bir formulaları, Qırım ise asıl da muzakereler sırasında degil. No, Zelenskiy başqa şekilde söyley, biz şimdi bularnı qurtardıq, o sıra qalğan qırımtatar mahbüslerini çıqarmaq, Qırımı azat etmek, böyle söylentiler bar. Amma Putin, elbette, başqa bir kimse ondan başqa bir söz beklemey. Çünki o sebepçi, o başında tura edi bu haydutlığın, Qırımın zapt etilmesi. Şimdi men yañlış ettim demege, ebet, onda öyle cesaret yoq ve olmaycaq. Onıñ içün o tahttan indirilinceye qadar, ebet, böyle devam etecektir. Eger de Batı ülkeleri bu yaptırımlarını daa keskin yapsalar, İmkânları ğayet çoq. Amma, ebet, bazı fedakârlıq kerek mında. Amma oña Batı ülkeler, maalesef, azır degil. Birleşken Milletler özüniñ fikirini bildirdiler bu azat etilgen siyasiy mabusler ile bağlı. Amerika Birleşken Devletleriniñ Devlet departamenti işte azat etilgen siyasiy mabuslerni hayırlap, diger, yani qırımtatar mabusleriniñ de azat etilecegine ümütler bildirip, Rusiyege böyle talaplarnı seslendirdiler. Keliñiz diñleyik. Menimce, daa başqa bir etap olacaq, biz bunıñ üzerinde çalışamız. Bizim episi insanlarımıznı qaytaracaqmız, azat etecekmiz, çünki Qırımda da bizim çoq insanlarımız bar. Biz ne bir, ne eki, ne de üç aqta aytamız. Biz bunı tezden yapmağa planlaştıramız. Bizim böyle hayalımız bar ve biz çalışacaqmız. İşte, prezidentniñ bu aqta fikirlerini eşittik de, keliñiz, Amerikada ne deyler, onı diñleyik. Biz er vaqıt zapt etilgen ukrain ekipajınıñ azalarını serbest bıraqmağa çağıra edik. Bunen beraber, biz Oleg Sentsov ve diger siyasiy mabüslerniñ azat etilmesini talap ete edik. Biz olarnıñ evge qaytarılması ile bağlı haberni tebrikleymiz. Biz Rusiyeni tezden qanunsız apiste tutulğan diger siyasiy mabüslerni, olar sırasında qırımtatar halqınıñ temsilcilerini azat etmege çağıramız. Siziñ bir de bir malümatlarıñız barmı? Çünki Zelenskıy de ayta, bir yıl degil, eki yıl degil, üç yıl degil, yaqında bunı yapmağa isteymiz, dep ayttı. Biz, onıñ aytqan manası, biz şimdi konkret bir tarih aytıp olamaymız, çünki bizle bağlı degil manada söyledi. O kerçekten de öyle, çünki bizim insanlarımıznıñ serbest bıraqılması tamamile %100 Putinniñ elinde. Amma Putinni mecbur etmek içün tedbirler kerek. Biz de özümizniñ tarafından kerekli tedbirleri yapmamız kerek edi. Böyle şekilde deñiştirmek degil de, başqa şekilde yapmaq kerek edi. Meni bilesiz, mına azat etilgen soñra siyasiy mabüslerniñ men çoq Feysbukta işte haberlerini oqudım da ve eki oğlu apiste bulunğan Dilâra Abdullayevanıñ işte mesacını oqudım ve o anda pek işte emotsional bir mesac oldı. Ne içün işte bu 35 Kişi sırasında menim oğullarım yoq ya da diger qırımtatarları yoq dep yaza ve işte isyan ete bu şeyge. Añlamaq mümkün onı da, e, eki oğlu kendi apishanede, amma işte bu cedvellerde ne içün qırımtatarlar? qırımtatarları yoq edi Edem Bekirovden ğayrı, sizce? Men Denisovanen qonuştım. Bu, dedim, bu nasıl proportsiya? Ebet, biz o başqa milletli insanlarnıñ da serbest bıraqılmasını pek çoq isteymiz. Olarnıñ serbestligi içün de bazı elimizden kelgen şeyleri yaptıq. Amma, dedim, neden bu liste içerisinde yalñız Edem Bekirov? O dedi, ruslar qırımtatarlarnıñ serbest bıraqılmasını asla eşitmeye bile istemeyler. Böyle davranışları. Ne O içün? qadar Putinniñ bize böyle büyük sevgisi bar. Putin eñ çoq Qırımda qorqusı qırımtatarlardan. Onıñ içün, ebet, olarnıñ serbest bıraqılması zor olacaq. Nasıl da olsa, ebet, çalışmalarımıznı devam etecemiz. Amma yine de söylemek isteyim, deñiştirmek bu yol degil. Şimdi, ebet, anda toplam olaraq 150 mahpus, 150-den ziyade mahpuslarımız bar edi, yahşı qaldı, şimdi 120 qaç. Olarnı da serbest bıraqsalar, yarın öbür kün, belki daa biñden ziyade adam alırlar. Onı biz añlaymız. A öyle olsa ne yapmalı? Bu mesele sadece işğalden qurtulğan soñ çezile bile. İşğalden qurtulğan soñ Ya ve işğalniñ ne qadar ve devam etecegi onıñ de belli degil. İşğalden qurtulmazdan evel de er bir yapqan bu hınzırlıqlarına qarşı yañı yaptırımlar olması kerek, yañı sanktsiyalar olması kerek. Er bir alınğan insannıñ fiyatı olması kerek ruslar içün. Amma bu meselede çoq o qadar sıcaq baqmaylar olar. Çünki. Amma siz onı aytasıñız da, amma şimdi Avropanıñ bu sanktsiyalar meselesinde pozitsiyası pek quvetli de degil. Quvetli de degil, çünki çoq bu siyasiy adamlar bugünnen yaşaylar, yarınnı düşünmeyler, yarın ne olacağını. Ana, ebet, para qayd ete ekenler, ticaret olmasa, olar qazanıp olamaylar yeteri qadar. Amma böyle devam etecek olsa, yarın, belkim, para degil de, insanlarıñı da qayd etme imkân, var, perspektivañ var, amma onı düşünmeyler. Sizge prezidentniñ komandasından, bilmem, bir muracaatlar oldımı qırımtatarlarnıñ soyadlarını beriñiz dep, ya da bilesiñizmi, olar bu soyadlarnı bilelermi, cedveller quralarmı aslında? Biz bu konuda, ebet, Türkiyede qonuştıq, Türkiyede olduğumız zaman. O ayrı Erdoğannen qonuştı, men de ayrı qonuştım. Onıñ danışmanı menim yanıma keldi, dedi, ebet, siziñ listeñiz uzun, büyük. Biz, elbette, birden er kesniñ serbest bıraqılmasına yardımcı olamamız, amma eki-üç kişiden böyle-böyle yavaş-yavaş qurtarmağa çalışırız. Siz, dedi, o birinci sırada kimler olğanını size berseñiz. Siz berdiñizmi endi? Men onı bermedim, amma tamam dedim, men sizi añladım, biz onı qonuşurız. Soñ uçaqta kettiğimiz zaman Zelenskiy yanıma keldi. Uçaqta kirdi, bayağı dedi, oğa da öyle degenler, biz üç kişiden eger de berip tursañız, siz nasıl deysiñiz bu konuda? Men dedim, menim kriteriylerim belli, men onı pressağa da ayttım, size de aytayım. Birinci sırada Vatan içün işğalcilere qarşı siyasiy özüniñ pozitsiyasını açıqtan-açıq bildirgen, o hapiste olaraq cesaretçesine davranğan, bir kimsege ifade vermegen, yani normalnıy politiskiy uznik kibi özüni alıp barğan insanları ve eñ çoq müddet, srok, alğan insanları. Bu printsipine köre. O dedi, tamam dedi, biz de bu etrafta çalışacamız, amma bir-birimizi körsetsek, dedi o listelerini, kim siz teklif etesiz? Elbet dedim, vallahi siz prezidentsiñiz, biz o Türkiye vermezden evel bu listeleri elbette siznen danışırız şekilde. Ne vaqıt ola bile bu? Şimdi yaqın zamanlarda belki daa körüşerik onnen. Onnen olmasa, biz o doquzıncı avgustta onnen, onıñ ofisinde körüştigimiz zaman Refat soradı ondan, dedi, siznen er istedigimiz zaman körüşmege biraz zor olacaq. Siz kimin teklif etesiñiz? Yanında da Şafir bar edi. O dedi, bu eñ menim yaqın dostum, eñ yaqın adamım, onıñ içün, dedi, telefonını alıñız da, onnen Eger de çoq müim bir mesele olsa, Şafir maña söyler de, men de körüşerim Yani sizinle. yaqında körüşüv ola bile. Körüşecemiz, evet. Bu künleri işğal etilgen Qırımda, işte, işğalci devlet özüniñ sözde seçimlerini keçirdi ve bu aqta, işte, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ reisi, Milliy Meclis reisi Refat Çubarov da bildirdi. Keliñiz diñleyik. Tünevin Qırım toprağında Rusiyeniñ muvafaqiyetsizligi köründi. Qırım sakinleriniñ büyük miqdarı Rusiyege qarşı özüniñ munasebetini kösterdi. Bu igrenme qırımtatarlarda olğanı kibi sadece siyasiy degildir, bir çoquları işğalden soñ Rusiyeden pek suvundı. Ve endi ötkerilgen seçimler boyunca bütün dünya ve dünyanıñ, elbette ki, müim devletlerinden biri özüniñ pozitsiyalarını bildirgediler. Aytqanlarına köre, işğal etilgen Qırımda ötkerilgen sözde seçimlerni iç bir vaqıt qabul etmeycekler, Ukrainanıñ bütünlügine ise er daim qol tutalar. Keliñiz diñleyik. Gürcistan Ukrainanıñ bütünligi ve mustaqilligine destek ete ve işğal etilgen Qırımda, Aqyarda ötkerilgen sözde yerli seçimlerni qabul etmey. Litvaniya, işğal etilgen Qırımda ve Aqyarda sözde seçimlerni qabul etmey. Biz Ukraina bütünligi ve istiqlâlini qabul etemiz ve Rusiyeniñ Qırım işğali ve halqara aq bozğunlığını qabul etmeycekmiz. Biz Rusiyeniñ işğal etilgen Qırımda sözde yerli seçimler keçirilgenini qanunsız dep sayamız. Biz halqara toplulıqnı Rusiye Federatsiyasını bu areketlerine qarşılıq köstermege çağıramız. İşte, çeşit devletlerniñ reaktsiyaları böyle oldı, amma bilesiz, men sizden böyle bir şey soramağa isteyim. Yedinaya Rossiya, işte, siyasiy firqasına çoq böyle meraqlı bir kişi qoşuldı, Albert Kangiyev. Aqılıñızda olsa, 2014 seneleri, senesi bu insan Qarasuvbazarda, işte, ukrain pozitsiyalarını tutqan insanlardan biri edi, aqiqaten de ukrain tarafını çoq böyle şiddetli şekilde tutqan insanlardan biri edi, amma beş yıl keçti ve böyle bir deñişme pek añlaşılmaz oldı. Siz nasıl añladıñız bunı, ne içün öyle oldı? Bu Albert Kangiyev men çoq yıllardan beri bilemen. Biz daa Yanukoviç zamanında İşte, siz bilesiz, saylavlar olduğu zaman Qırımtatar Qurultayı özleriniñ namzetlerini köstere. Sen özüñ namzetiñ Qurultayğa beresiñ, anda soñ oylamanen kim çoqluq qazansa o. Amma bu Albert Kangiyev, onı seçmediler, o özüni köstermeye tırıştı, başqa, yani halqımıznıñ bozulmasına bir sebepçi, yani bölünmesine bir sebepçi oldı. Ne ise de, soñ o şey keçti, biz oña çoq, işte, aytacaq laflarımıznı ayttıq. Soñ o, o vazifeden keçti, ne de olsa, daa bir seçim olğanda, yine o keldik bizge, mecliske. O zaman hata yaptım, isteseñiz, men şimdi diz üstüne çökeyim, afu etiñiz meni, men de şimdi bu seçimlerde qatılmaq isteyim. Biz samimiy belledik, insan nasıl da olsa, seniñ ştanıñ var, yubkañ degil, ya sen aqaysıñ. Madem ki sen böyle sözlerin aytasıñ, özüñ, özüñe belki bir neticeler çıqarğansıñ belliymiz. Bağışladıñız o zaman. E, bağışladığımız kibi oldı. Ana, dedik, yahşı, eger de sen añlağan olsañ, özüñ hatañ, inşallah. Birinci vaqıtlar normal çalıştı, soñ vaziyet deñişince yine de o iqtidarda olmaq istey ya. Olar, şimdi on dört senesi, ebet, davranışları, işte, referendum qabul etmeymen, biredeki bir şey. Menim fikirimce, o, beklemedi bu qadar çoq işğal devam etecegini. Çünki, çünki kerçekten de yigirmi birinci yüzyılda böyle bir kimseniñ toprağına kirip de tanklarına, endi bu menim toprağım demek, sanki ortaçağ zamanlardaki kibi davranmaq, bir kimseniñ aqılına kelmey edi böyle haydutlıq yapacaqlarını. O belli edi, menim fikirimce, bu çoqqa sürmeycek, yine de Ukrainada yaşaycaq ya, onıñ özüniñ yapqan davranışlarına cevap bermek kerek olacaq. Amma baqtı, kördi, çoq yıllar keçti, amma ruslar da onda özüniñ işini becermege tırışa. Mına siz ayttıñız ki, bir vaqıtları sizge kelip işte yalvarğan, men işte. Men eminim, men eminim, mına şimdi Qırımğa qaytayıq, kelecek, isteseñiz, diz çökeyim, ana men halqımnı düşündim, men halqım içün, halqıma bir şey yapmaq içün, yahşılıq yapmaq içün. Ne dersiñiz? Ne diycem, ayvansıñ, kit buradan diycem. Böyle daa meraqlı insanlar sırasında Remzi İlyasov da olğan, çünki men, biz keçenleri onıñ Feysbuk saifesinde çoq meraqlı bir mesacnı kördik. Anda olar, işte, cemaatçılar degende, Eskender Bilâlov ve bir qaç Dilşat. Men yañlışmasam, şimdi açayım. Dilşat İlyasov. Dilşat İlyasovnen beraber işte bir muracaat yazğanlar. Anda aytqanlarına köre, işte akimiyette qırımtatarlarnıñ olmağanı pek yaman eken, qırımtatarlarğa Millet telekanalında işte iştirak etmege söz bermeyler eken ve biz tezden bu meseleni çezmege kerek dep, işte akimiyetke muracaatta bulunalar. Ne ola? Qırımtatarlar az, bir eki bir şey mesele onda degil, olarnı orada quvdılar da, o tekneden, tekneden uzaqlaştırdılar da o sebepten. Eger de olar eski vazifelerinde qalğan olsa ediler, Gossovet deylermi oların, bu Verhovnıy Radaların, anda qalğan olsa ediler, bu özüniñ vazifesinde olğan olsa edi, böyle lafları qullanmaz edi. Amma çetlettiler. Aytmay anda, böyle bizi qullandıñız, qullandıñız, hain olaraq şimdi bizni köterip attıñız demeyler. İşte böyle kelimeler. Ve onıñ, men oqudım onı yazğan şeyini. Onı da tipi, mına ruslar aytqan kibi, tsar horoşiy, boyare plohiye. Andaki yaramaylar da, amma rus akimiyeti pek yahşı eken de, yalıñız orada, Qırımda olğan insanlar bularnı yahşı diñlemeyler de, o sebepten endi ep yolsuzluqlar ondan ola eken. Öyle primitiv bir yazuv işte. Bu seçimlerde bu kere özüni namzet olaraq bazı yerlerde qırımtatarlar da kösterdi. Biledirsiñiz, ve bu cedveller siziñ elinizde de bar edi zaten. Refat ağa Çubarov da bu cedvellerni aydınlattı işte Facebook saifesinde canlı yayında. Ne tüşünesiz, çoq edimi qırımtatarlar? Yoq, olarnıñ arasında çeşit insanlar bar. Bazıları yani uje professionalnıy hainler bar. Olar öz göñülinen anda bir basamaqlardan minip bir şeyler özlerine qazanmaq istegen insanlar bar. Amma mecburiy olğan insanlar da, bücetnikler bar. Men bir qaç misaller bilemen. Keleler FSBden, deyler, saña qarşı mına dava bar. Eger de sen deputat olmasañ, özüñ namzetiñ körsetmeseñ, biz saña bu davanı açacamız, hapiske atacamız. Bir memlekette, bir dünyada olmağan şey. Sen ya deputat ol, ya hapiske atacamız. Böyle şey olurmı? Ana öyle, öyle şeyler ola anda. Amma bu insanlar aytar, mına men halq içün bir şey yapmağa isteyim, deputat olsam. Ebet, bir kimse o hainlerden men hain edim de, halqımı satmağa istedim de, o sebepten vardım demez. Özüm düşündim de, özüm menfaat, para qazanmaq istedim de, demeycek ele. Elbette, bir sıltavlar qıdıracaq. Amma millet o qadar sersem degil ki, sen o saçmalıqlarına inanmağa. Em de praktik ceetten baqacaq olsaq da, bu çoq aqılsızlıq. Şimdi sen çoq mına memleketler, siz yalıñız bu Gürcistan, Litvaniyanı ne körsettiñiz? Amma Avropa Birligi, Amerika, başqa şeyler de muracaat ayttılar. Dediler, bir kimse sizleri orasınıñ cemaatını temsil etken kimseler kibi qabul etmeycek. Çünki biz bu sahte saylavlarnı saylav saymaymız. O bir. Ekinciden, sen o saylavlarda iştirak etmeknen beraber Ukrainağa yoluñı kestiñ. Buraya keldigiñ zaman saña qarşı dava açacaqlar, hainsin diye. Qaytqan soñ da açacaqlar, añlağanıma köre. Qaytqan soñ da açacaqlar. Sen qaçacaq yerleri tek işte Rusiye olacaq. Ve bir daa, bir daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine, amma men daa bir şey soracaq edim sizden, siz bu aqta yayınlarımızda daa bir şey aytmadıñız da, kene de keçenleri Bir insan keçindi, Fevzi Yakubov, KİPUnıñ bir vaqıtları rektorı edi de, şimdi onıñ rektorı oğlu ola. Faqat kene de ne tüşünesiz? İnsan, er kes ölecek, bu dünyada bir kimse qalmaycaq. Bu farsiy yazıcısınıñ bir şiiri bar edi. Omar Hayyamnıñmı? Yoq, Saadi. Saadi, aha. И добрые, и злые все умрут. Так лучше пусть добром нас помянут. Bu, bu kibi şiarın er kes qafasında tutması kerek edi. Sen bu işğal olduğı zaman 65-ten da, 70-lere yaqın ediñ. Evet, 80-ge yaqın. Ebet, er kesimizniñ ecelimiz bar. Bir zamanlar Allahnıñ yanına olacamız, senden soracamız, sen nasıl yaşadıñ, ne yaptıñ? Bunı düşünmesi kerek, eger de tek ara musulmanlığı bar ise. Ne istey ediñ sen? Ebet, yapqan şeyleriñ bayağı bar, bu universitetni açma meselesinde, şey. Ben onı hatırlayım, mına Yanukoviç zamanında. 30 saniye. Qırımtatar Milliy Meclisi bir qarar ala, o, Yanukoviçnen añlaşa da, saylavlarda qatıla, halqımıznıñ bölünmesine belli derecede vesile ola. Ondan soñra pişman ete de, Enden soñra men siyasetke, men añlamay ekenim bu meseleleri, kirişmeycem, dey. İşğalciler keldi, endi olarnıñ bir yerini yalamağa kitti. Ya, napayım, ne aytacaqsıñ böyle insanlara? Maalesef, iradesi yoq, aqılı yeterli qadar degil, böyle tehnik baqımından belki bir professordır, bir şeydir, amma hayatta çoq añlağan şeyi yoq edi, maalesef. Çoq sağ oluñız, Mustafa ağa, ve yayınımıznıñ yekünlenmesine aqiqaten de bir 30 saniye qala da, kene de men meselege qaytar eken de, aslında bugün bu azat etilgen siyasiy mabusler digerlerine ümütlerini beremi, siz bu ümütlerni is etesizmi? Eñ azında bir ruh bere. Çünki kerçekten de bu Ukrainanıñ öz vatandaşlarınıñ serbest bıraqılması kerçekten de çoq areketler yapıldı. İnsanlar, cemaat teşkilâtlar seviyesinde olsun, Dış işler bakanlığımız tarafından olsun, ükümet, prezident struktura olsun, er kes bu etrafında çalıştı. Çoq sağ oluñız. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev studiyamıznıñ musafiri edi. Biz ise bu bölügimizni yekünlemek mecburiyetindemiz. ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abune oluñız, sayğılı dostlar. Ve şimdi Praim Mujdabayev ile beraberlikte programmanı seyir etmege unutmañız. Üç daqqa ve yayında.